Byenvini èk bòn ékout a sou pwogram Diskisyon Interview. Non mwen sé Fenel Neptune. A pwogram sa la jòdi-a, nou kay diskité zafè di tchwé zannimo pou vann, èk zafè di fè légzaminasyon avan yo vann vyann la. Épi nou pou diskité sa, sé ofisyé santé anviwònman pou manjé sennesòv, Misyé Ernie Pierre, èk yon mèt ofisyé agrikilti, Misyé Columbus Philippi. Byenvini. Mèsi, byen. Mèsi, mèsi. Lè vini pou zafè di tchwé zannimo pou vann. La osi ni yon process. Ès ou sa di nou wòl Ministè di Agrikilti èk Depatman pou Santé a process sa la? Wi. Ministè Agrikòl konsèné épi ka egzaminé tout zannimo an moun kay prézenté pou labatwa. Épi an sa nou ka éséyé gadé ki tout zannimo ou kay prézenté pou tchwé jwenn sa nou ka kwiyé anti-mortem inspection, koté nou kay egzaminé sé zannimo sa la épi anpéché yo alé labatwa pou tchwé si yo malad, eben pasé yo pou yo alé labatwa pou tchwé si yo pou enpòtan. Minis Santé sa yo ka nou ka di an ba wèg la, Minis Santé yo ni pou sa asiwé sa vyann lan dat moun ka vann pou piblik la, dat vyann sa sé an vyann ki sen, sé an vyann si ou manjé ki pa kay fè ou malad, sé lè moun ka gen vyann, dat vyann nan yo ka gen, yo ka jwenn vyann ki quality pou lajan yo. So, lè sa la vyann nan pou trapé kòy inspekté, èk dat vyann sa kam la pa kay fè moun malad lè yo manjé vyann sa. So, tout sa nou ka fè a, sa sé from Minis Santé, sa sé sa yi kay vini pou asiwé ki vyann nan dat piblik la ka gen, sé on vyann ki bon. Èk nou wè ki process sa la sé yon ki tou enpòtan bay man piblik la. Wi. Épi pwémyé pa a process la sé légzaminasyon di sé zannimo yo kay vann. Ès ou sa palé di ki sa ki ka fèt di wotan sa la? Lè an moun fè disizyon pou tchwé an zannimo, pou prézenté an zannimo pou vyann, nou ka tchwé épi nou ka fè egzaminasyon sa. Nou ka gadé asou konfòmité zannimo a. Si wè ni bèl bon vyann nan lè, si byen swen. Because nou pa vlé ou tchwé an bèf ki mèg, because li pa kay bon kalité vyann. Si ni bon koulè, an kochon, si ou prézenté an kochon, an kochon blan sipozé blan, an kochon blan pa ni pou wouj. Nou ka gadé si men ka pran lespirasyon, si ka pran lespirasyon byen, si ka byen doubout, si ka bwété, lè ka maché. Nou pou gadé zannimo lè ka maché, épi lè ka pozé. Nou pou asiwé dat ki zannimo sa ou ka prézenté a byen pozé, èk ni toujou ni dlo. Den an de moun yo ka prézenté zannimo, yo pa ka mené zannimo a pozé, jiska nan pran sa avan nèk tchwé. Zannimo sa ni pou byen pozé. Yes, pli byen pozé, pli byen vyann ba ou. So, nou ka gadé pon chay bagay pou si ni disease, si ni tik, si ni vèmi nan lèy. Si wè i mal nouri. Nou ka gadé pon chay bagay, gadé, because sa kay bon nou an disizyon aso, si nou pou pasé zannimo sa la, ebe, kalité vyann kay ba ou an finisman apò tchwé. Épi, ès ou sa di nou sé bouchè a, ki sa yo mérité pou yo sa tchwé zannimo? Pwémyé bagay sé bouchè a kay nou fè, sé vizité Minis Santé pou yo gadé pou an pèmi pou yo sa opòwé an hal. Lè yo ni pèmi sa la, yo kay ni pou al an police station nan pou yo jwenn an lisans pou tchwé zannimo a. Èk dé pou ni dé dokiman sa, den apwézan Minis Agrikòl ka antwé, épi yo ka fè sa yo ka kwiyé post anti-mortem inspection. Men nou pa kay fè anti-mortem inspection nan tout tan ou poko ni dé mòso dokiman sa from Minis de Santé épi polis la. Wi. Épi, Misyé Pes, el sa di nou atizing pli asou zafè di légzaminasyon lè yo tchwé zannimo sa la? Kòm Misyé Philippe di, yo ka fè, Depatman Agrikòl ka fè sa yo ka di anti-mortem. Lè pwémyé pa, lè an ofisyé Santé vini fè egzaminasyon pou gadé si vyann sa la sen, yo kay mandé ou pou dokiman sa. Si ou pa ni dokiman from Minis Agrikòl, ou an risk kay pèd vyann sa la, because yo kay sezi, épi yo kay dépozé. So pou an inspeksyon sa fèt, ou ni pou pwézanté dokiman dat ou ja fè anti-mortem sa la, dat zannimo sa la ni sa té sa alé pou sa tchwé, èk nou kay gadé papyé a, yo Minis Agrikòl kay ba ou a, kay also, i kay ni pou sa, yo kay tag zannimo a tou, yo kay man an zanno an zòwèy zannimo a, èk dé papyé èk papyé a èk zanno a kay pa an pa. So nou kay gadé si sé papyé sa la, sé pou zannimo sa. So sa sé pou anpéché an moun pwan zannimo a dat yo té pwézanté a, èk yo mennen an lòt zannimo. So dépi nou ni papyé sa, nou kay gadé, nou kay inspekté vyann lan, pou zannimo a ki tchwé a, èp non, lè mwen di non, sé inspekta ki ka inspekté a, ki kay tiyé zanno sa la an zòwèy zannimo a, bouchè a pa sipozé pwan. So inspekta kay pwan. So inspekta kay alé through, kon i ka fè egzaminasyon, i kay gadé tout vyann lan, i kay gadé tout sé ògàn lan ki andidan lan, i kay gadé pou fwisi a, i kay gadé nwa, i kay gadé trip la, si tout sé bay sa bon, i kay egzaminé tèt la, i kay gadé si ni pyès disease, si ni bruise, si ni pyès malad, la ni an chay malad ki ka pòté an zannimo, ka dan malad ki ka twapé kò'y pwézanté an zannimo, sa pwézanté pou moun, sa afekté moun as well, sa yo ka di an langlé zoonosis. So nou ni pou asiwé dat vyann, sé pou sa i enpòtan dat piblik la genyen vyann ki ja twapé kò'y inspekté, because si vyann lan pa kay pasé, nou kay condemn vyann sa la, so i pa kay alé pou sa vann. Nou kay tiwé yi an lè la plas la. So sa sé an bagay ki enpòtan. Épi, apwézan nou pou pwan ti pòz, nou kay nou pou pwan ti pòz apwézan. Nou kay viwé talè. Atansyon Sent Lisi, Ministè di Santé ka mandé pou sipò. Ministè di Santé kay koumansé étid oliwo péyi a pou jwenn an pli mèyè la konpwann di mannyè maladi kon pisadou èk prècha ka afekté pèp péyi a. Étid sa la kay koumansé an novanm lanné sa la é kay vini o bout an févwiyé lanné 2020. Si yo chwazi ou pou patisipé étid la, yon team hòd Ministè di Santé èk Dépatman pou Statistik Sent Lisi kay vizité kay ou. Yo osi kay mandé ou kwèsyon asou léta santé ou, èk mannyè ou ka pwé ka santé ou. An nòs kay légzanmen prècha ou, sik ou, èk mizi gwès ou ni an san ou, sa sé koléstéròl. Nòs la kay osi pwan ti tak an pisa ou pou fè légzanmen pou gadé si nwa ou ka twavay byen. Patisipasyon étid sa la kay fè gwo diféwans pou gwé a nou sa fè an mannyè pou ménajé maladi kon pisadou èk prècha an péyi nou. Angajé an chanjman sa la, patisipé. Byenvini a sou pwogram la, nou kay kontiné diskisyon nou épi Misyé Ernie Pierre èk Misyé Columbus Philippe asou zafè di pwosès la pou tchwé zannimo pou vann. Avan nou té pwan ti pòz la, nou té ka diskité zafè di légzaminasyon lè vini pou vann sé vyann la. Èk ou té ka palé di mannyè yo ka gadé pou fwisi a épi lézòt bagay. Mé ou té palé ti zing asou zanno a yo ka mété asou zòwèy la. Épi mwen vlé Misyé Philippe palé pi nou zafè di tan. Tan pou anti-mortem inspection la. Wi. La ni an espésifik tan nou ka bay pou anti-mortem nan fèt. Èk sa sé 24 wè avan ou tchwé zannimo a. So, dépi 24 wè sa kay espiré, ou kay ni pou viwé fè an lòt egzaminasyon ankò. Ou kay apwésyé dat ki an zannimo san bay ki vivan, kan chay bay sa fèt, an di wantan 24 nè di tan. Épi, dépi 24 nè di tan sa ja espiré, ou kay ni pou viwé fè an lòt egzaminasyon because dokiman nou kay ba ou a kay espiré, épi 24 nè di tan sa la. Ok. Épi, èsou sa di nou, ki ofisyé an sé ministè ou ki ka alé fè sé kalité légzaminasyon sa la? Minis Santé, nou ni sa nou ka di Environmental Health Officers, sa nou ka di an anglé, ki ka alé an tout konminn, nou ka fè an schedule, èk nou sav, si, because an moun ki ni pou twé vyann an bouché anfen, i ni pou sa wéjistwé. Lè i ka wéjistwé, i ka bay ki lè i ka twé, a ki koté i ka twé, konmen zannimo. So, tout sa ka alé adan schedule, èpi an di dan schedule sa, chak plas lan, chak konminn lan, ni ofisyé dat ki ka twavay an sé plas sa la, èk sé ofisyé environmental la, ka alé èk sa fè egzaminasyon. Nou osi ka hen sipò fan Minis Agrikòl, because la ni ofisyé Minis Agrikòl, Misye Philippe osi, ki ni training pou sa fè post-mortem inspection ki ka fè aidé nou an post-mortem inspection. So nou ka twavay ansam sou sé bagay sa pou asiwé ki, because dé fwa, si lon lè an lanné a, la ka ni moun ka twé an chay, lè fèt, bagay kon sa. So pou asiwé ki nou sa kouvè, tout sé vyann sa twapé koy egzaminé, nou ka ni sipò from Minis Agrikòl osi. Sa pou osi. Èk ès ou sa di nou ki dokiman sé bouché a mérité bwizén, yo bwizén pwézanté sé inspector? An bouché ki désidé kay twé pyès zannimo, i ni pou sa ni sa yo ka di an health certificate, an satifika pou santé i menm. So i kay ni pou vini an office environmental health, èk pwan sé kad la épi wè doktè kay siyé asou yi. Dépi sa ja fèt, yo kay wéjistwé, kay péyé pou halal, ni pou péyé an ti lajan pou sa yo ka di slaughterhouse license anba Public Health Act la. Dépi ni dokiman sa, kon Misye Philippe té ja di, i kay alé pou polis la, polis la kay ba li lisans bouché a. Dépi ni lisans bouché a, ki ni lisans la from Minis Santé, èk pou sa ni lisans from Minis Santé a, i ha osi ni menm satifika health la. Sé dokiman sa kay té pou koy pwézanté pou minis ofisye, Minis Agrikòl ki kay fè anti-mortem la, from la. Mèsi. Épi, byen fétiman, si zo chak sa ban moun dou, an ti komisyon zo ni bay Sent Lisyen. Sa mwen ni pou di Sent Lisyen, sé, ou ni pou ouvè zyé ou, lè ou ka achté vyann, lè ou ka achté vyann, ki pou Nwèl, ki pou nenpòt lè ou disidé pou achté vyann, ouvè zyé ou, mandé kwèsyon an, si ou pa wè stamp asou vyann nan ou vlé achté a, mandé bouché a, mandé moun nan ka vann vyann nan, koté dokiman pou vann vyann sa la. Èk sé dwa yi pi moucho li. Èk, a kontrè, i sipozé mété yon koté ou sa wè. San ou mandé, san mandé. Èk ou sa, si ou pa ka wè, bi ou sa mandé li pou egzaminé yi. Because lè sa ni ekspiré. So nou ka mandé moun pou pwòp pwékosyon épi santé ou. Èk mandé sé kwèsyon ni mandé a, ouvè zyé ou, èk pwòp pwékosyon asou sa. Mwen osi vlé di, zannimo chè, èk an chay bouché ka gen zannimo yo byen chè, èk yo ni pou sa obsèvé sé, anfen, sé pwotokòl la nou ja di la, pou make sure that yo pa pèd zannimo yo, because si yo pa fè sa yo ni pou fè, zannimo a sa trap koy, yo sa trape koy, zannimo a sa trap koy sezi, èk nou sa dépozé an di dan landfill la, because yo pa té hen an anti-mortem, èpi yo tchoué zannimo a, èk yo sa pèd lajan yo kon sa. So, nou ka kouya sou yo, pou yo sa obsèvé, èk pou sa fè bagay kon sipozé fèt an ba wèg la, èk pou manm piblik la osi lè yo ka gen vyann, pou asiwé ki dat vyann lan yo ka gen ja trape koy inspekté. Sa twò enpòtan, nou vlé asiwé ki Sent Lisyen jwenn vyann ki sen é sov. Asiwé. Épi sé kon sa nou vini o bout diskisyon nou jòdi a, nou vlé wimèsyé ou tèlman pou tan ou, i sé té plézi. Mèsi byen, mèsi byen. Épi sé kon sa nou vini o bout, mwen vlé wimèsyé zòt tout pou tan ou, épi osi team pwodiksyon GIS NTN. Mwen sé Fenel Neptune, mèsi, nou kay wè dan lòt diskisyon. Mèsi.